Ini maaflah ulun kada menyerupakan Allah Ta'ala kada. Ini mula misal diri kita aja. Kalau kita tuh merasa badang sanak, biasanya kita itu badang sanak di Bali. Begitu anak kembali badang sanak. Karena anak pula. Itu biasa itu. Merasa bakula. Bini pangkulan membari bini. Kenapa? Karena bini ini adalah pula. Nah itu. Bini tak berujur bakula apa. Kada orang tak ada pula juga. Patut diberikan kepada pula. Matinya Quran ini diberikan kepada orang. Nang menerima ini seakan-akan bakula lawan Tuhan. Itu nang ujar Nabi ahlul Quran wa ahlullah. Wahai satu bulan. Paham kan? Orang yang diberi paham Al-Quran itu orang seakan-akan bakula lawan Tuhan, tapi Tuhan maha suci daripada bakula. Wakafatu pula yang diistimewakan pula. Kan kita ini bakula juga. Ada nang pula diberi tapi nang pakaian. Ada pula diberi tapi nang hanyar. Nang hanyarnya ini lawan nang pakaian ya beda toh. Di hati kita itu beda. Ada nang diistimewakan di antaranya itu. Nah, orang yang diberi paham Al-Quran itu adalah orang yang hampir dengan Allah dan paling diberi keistimewaan. Maka dengan Al-Quran dan paham Al-Quran dan dijadikan pulang ahlinya Allah, buktinya paham Al-Quran, kasih itulah menghendak kegembiraan hati. Jangan kepada harta benda. Walaupun hartanya banyak, tapi jangan ke sini gembiranya. Lawan apa? Lawan artinya terjemah. Ulun nang khawatirnya kalau terjemah dikira tafsir, apalagi diyakinkan. Itu nang ulun khawatirnya di sana. Tafsir Quran itu harus melalui ilmu-ilmu alat dulu. Jadi yang disebut mufassir pertama, mufassir juara pertama, kopilah dari mufassir juara kedua, kopilah si mufassir juara ketiga. Mufassir juara harapan satu. Bukan mufassir itu mutarjim. Tukang terjemah. Lalu si ampun diri sudah merasa aku ahli tafsir. Padahal ilmu alat belum aku. Ilmu alat itu pertama menulis. Nang kedua membaca. Nang ketiga sorok. Nang ketiga sorok. Kemudian nahu. Kemudian lughat. Kemudian usul. Nah itu usul. Usul itu ada usul fikih, ada usul tafsir, ada usul hadis. Hanya masuk kepada balaghah, mantik, itu terpakai tak balaghah mantik. Ilmu alat tadi mana? Ini nahunya buka, soroknya lari, bahasa Arabnya diulang-ulang. Ana syababah inti syababah. Sudah merasa diri aku mufassir. Nang menilai pulang sama aja. Nyama unda bari nilai mufassir satu. Dapat rupiah kehalang.
umpamanya. Dan kemunyaan pakaian seragam pemurah balalan. Emang sifat pemurah ini datang dari kasih sayang. Jin mau uji lawan murid sidin. Macam-macam pertanyaan di situ bertulis. Sekali murid sidin itu menjawab kemunyaan pertanyaan mulai 1, 2, 3, 4, 5 dan seterusnya. Jawabannya satu saja. Soal pertama jawabnya wallahu a'lam. Yang kedua wallahu a'lam. Ketiga wallahu a'lam. Keempat wallahu a'lam. 5 wallahu a'lam. Diserahkan dalam guru usul pertama menyerahkan, murid yang lain masih mikir apa ini soal pertama jawabannya. Ini langsung menunjuk. Jadi guru usulnya melihat biasa. Tak dikatakan salah ini dia ilmu hakikat. Ini hakikatnya yang bersifat ilmu di Allah Taala disalahkan ini dia bujur nah. Ini orang ada hakikatnya ini. Lawan ma'rifatnya apa? Nom nih. Wallahu alam itu artinya ulun kalau tahu, dia kalau tahu juga. Habis sekali dengan alimnya kecuali Allah. Inilah alimah illallah orang ini. Karena anak kajian ini turunan dan tua. Karena ini dia guru surutnya. Kada disalahkan dia lain pada maksud aku. Maksud manapun ini misalnya ya jema'un PR napa wallahu alam. Ya kan? Ijma' PR napa wallahu alam. Wallahu alam terus. Nah, ini segi marifat bujur banget. Tapi lah segi nang sorotnya luput banget. Jangan gosok di masa ini supaya aku jangan salah. Ambil jalan tengah. Jangan gosok ikam ini anak dapat menilai berapa. Kira-kira dapat menilai berapa yo. Kan ini kan orang ujian ini kan maksudnya supaya dapat nilai tertinggi. Jadi orang ini meminta nilai. Kalau orang salah diuji, kalau orang diuji, ada di antaranya yang diuji itu hendak mencari nilai. Nah ini orang yang mencari nilai ini lah. Lalu terhadap jawaban guru usut kasih sayang, pulang. Ya guru usut ini segini ini bujur lah. Segi syariatnya luput pengen, segi hakikat pasal ini. Tapi aja nyawa kita cari nilai berapa? Minta berapa minta? 5 kah, 6 kah, 7 kah? Ujar si murid tadi ulun minta kada banyak, 9 aja. Guru usuk karena kasih sayang dan karena guru usuk ini apa? Anu pemurah. Di samping itu guru usuk ini pula ada pakai utak juga. Akal baris 9 ada. Berimo naik kelas. Asalnya yang melajari guru usuk pula. Balik ke guru maksudnya. Padahal orang ini kada tahu di alif bata. Nang uyuh melajari siapa pula? Guru masdar bahasa begidir. Jadi guru usuk ini setahun aja uyuh. Coba ya kan kada naik kelas 2 tahun uyuhnya. Nah itu akarannya. Kira-kira ini kan zamannya kan zaman ulangan. Kira-kira contoh guru usuk apa dicontoh oleh guru-guru yang lain. Sebab ini pinanya guru usuk termasuk guru tukang. Itu ngasih Ulun kira sama guru usuknya mau disambat 80 kira-kira siapa? Kira-kira parah kalau 80 guru usuk. Iya kan guru usuk? Puluh lapis, kalau guru usuk ini lapis apa? Sorry sih hendak bahan. 72 aja ya kalau kan parah katanya 80. Nah, jadi 80 aja udah beda. Ya lah, jadi termasuk guru Tuhan lah ini guru usuk saja. Lalu nang Tuhan ada mencontohkan. Ya kalau berapa orang jangan hendak minta nilai. Tak 5 kandang ketujuh. Ini 9 saja. 9. Pertama tidak kasih sayang, kedua sudah murah, ketiga pada ujung kedua tahun melajari ngalih ini.
kira-kira akur kada. Namun diatur ijma, tapi ijma sekumpul bukan ijma ulama. Jadi kita kalau dipituakan juga tak. Kalau sudah ijma ulama kan kalau dipituakan. Dan baulah soalnya jangan berat-berat. Jangan berat-berat dan jangan banyak-banyak. Coba Tuhan dia. Tuhan mengampuni dalam kubur kan banyak. Ya Allah, marrabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma tiquluka man dinuka alaih man hadzal rajul adzabu sadiqu bil khalqi ajmain. Annam aja. Nang annam ini lah apabila kita melawat orang mati hafal kita. Hafal, soalnya hafal, jawabannya hafal. Jadi waktu masuk di kubur kena jika mau lagi kekelak mesti soalnya anamnya aku udah tahu jadi jarumkan apa bakir bani sudah bocor aduh saya disakuni lagi nah pernah kira-kira pernah mun kau dipendari dia bukan lakirnya matinya dihafal-hafal Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabiyyi wal Islamu dini wal Qur'anu. Nah ini wal Qur'anu imami wal Qur'anu. Imami ini apa? Nah hendak imunisasi hendak. Tapi panas sedikit tidak apa-apa kalau jarang banyak lah. Quran kada bisa membaca. Orang yang dibaca siang malam. Cucuku itu salah jalan. Datu bukan begitu. Bukan perjalanan dadat. Tahu cucu. Baliklah. Banting setir. Kembali ke jalan ini datuk. Sang kalang sang kaling tampurung bulu-bulu. Jangan takdang, jangan taparing. 7 lurung kurang datuk. Sekian segelas minum. Ada gampang. Datu hafal Quran. Datu alim. Sorongnya kada bisa baca Quran, sorongnya bungul cuma sugi. Jangan tahalang, jangan tapaling. Turut jalan kurang nang kada hulu. Kada salah lagi. Tuh menakib kurang alim terjadi dibaca kalau waktu haulan. Sidin mengaji, nah anak cucunya pala supaya menurut mengaji juga. Lamun dibaca manakibnya, Sidin mengaji, anak cucunya bercari rasa-rasanya itu memberi supan. Manakib itu dibaca memberi supan, ngaranya lawan anak cucunya. Itu ngaranya memukul, ngaranya kedai orang. Jadi tujuannya itu. Sidin hafal Quran. Seorang balangganan koran kan beda ini nah Quran dibaca fa inna fihi minas sawab ma la yuqaddiru qadrahu illa alladhi anzala maka bahwasanya di dalam membaca kitab Al-Quran pahalanya kada tahu mentakdirkan akan dia kecuali Allah saja menentukan. Walau dhahabna nasrahu jami'a ma balagana idzal qala qablan amma lam yablugna. Jikalau kita hendak bekerja untuk mensyarahkan semua akan pahala-pahala yang sampai kepada kita pada membicarakan pahala membaca Quran itu niscaya berkepanjanganlah pembicaraan. Apalagi nang kada sampai lawan kita tentang masalah fadilat membaca Quran itu.
Fadilat-fadilat yang sampai lawan kita aja hadisnya menunjukkan kehebatan membaca Quran sudah kada kawa dibaca, kada kawa ditulis daripada banyaknya, apalagi nang fadilat yang kita ada mengetahuinya. Pokoknya yang penting kita bacalah Quran. Jangan karena fadilat. Darika akhir min zikrillahi. Kan mintu kalau jauh tadi sudah. Ikam jalsidin jangan mai kira kurang. Dan gawian ikam gaduhi diri sorong sarumahan. Macam apa memperbaiki diri? Ada apalah kesibukan. Apa kesibukannya? Baca Quran. Nang kedua kesibukan di rumah. Aksir min zikrillah. Banyak-banyak menyebut Allah. Apa garang menyebut Allah? Wa tahlil yaitu la ilaha illallah. Wa tasbih subhanallah. Wa du'a Allahumma. Wal istighfar astaghfirullah. Was salati ala rasul. Wa salatu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini kesibukan sarumah tangga. Pertama, melihat kebaikan orang. Hampir kita melihat keburukan orang. Semua orang baik. Pertama. Nang kedua, uruslah keburukan seorang. Kekurangan seorang. Isi waktu membaca Quran, membanyak tahlil, tasbih, doa, istighfar, salawat. Wa tish'ari qurbil ajal ma'a tafsiril amal. Dan lagi hendaklah ikam punya perasaan. Nah, ini untuk kesibukan perasaan. Hendaklah ikam merasakan bahwa ajal ikam itu kada lawas lagi. Disertai ma'a taksiril amal, jangan banyak cita-cita. Banyak pikiran. Jangan banyak urusan. Ini kesibukan di dalam ini. Wal isti'dad lil maut. Dan lagi sibukkanlah dirimu dengan mempersiapkan untuk menghadap mati. Macam apa? Wa dzalika isti'dad bitaubah ila Allah Ta'ala. Yaitu bertaubat kepada Allah Ta'ala. Min jami'iz dzunub, dari semua dosa. Wa taruddu ma taqdiru ala raddi min nadharil nas. Khususun al-amwala allati tatrukuha ba'da al-warathah. Dan nang paling penting isinya taubat itu adalah mengembalikan hak-hak orang. Contoh yang jelas saja adalah kalau kita mengambil hak rakyat yang disebut KKN atau korupsi itu, kembalikan semuanya kepada rakyat. Kita membeli bandara, itu duitnya duit rakyat, maka gunakan untuk rakyat. Dari rakyat untuk rakyat. Bujur-bujur itu, butuh bujur-bujur itu bujur-bujur. Kembalikan hak orang. Karena kalau duit-duit nang ampun orang ini masih ada di rumah kita meninggal dunia, nang disiksa adalah kita selama-lamanya. Nang nyaman, anak buah kita dikiranya ini warisan, padahal hak orang lain. Perhatikanlah, kalau orang babini dua, ada ditakwakan lawan bini nang pertama, perhatikan masalah ini. Kalau kita mendadak babini dua, tapi kada tahu bini yang pertama, mendadak mati, bini pertama seperanakan mewaris, habis diwarisnya, bini yang kedua, kan ada juga bisi warisan. Gara-gara kita kada terang terus, luput pun yang kedua, ada mewaris dalam harta kita. Siapa yang tahu? Ini kita kawin di bawah tangan, katanya kawin apa? Bahasa sembunyian, siapa yang tahu? Badang anak bakawinan, apa rasa sehati ya sudah sekalinya ada sanak tuduh.
Sebab banyak anak kawan, menanggap kawin gua bapak dulu lawan nang adan ini ya. Jangan pada hendak kawin ingin mengesahkan ulang gitu. Marung sudah muka. Ya, tahulah yang marung itu bahasa orang tua. Marung artinya marangot. Hanya mengesahkan orang kawin pulang ini saja dua sudah bini lalu marung. Mun bapada gue ya kada kawan. Nah, biar ikan kada bapada ya kada kawan juga. Nyanong jadi kawan itu perlu takdir. Jadi baik bapada aja, mbak anu nang jadi takdir juga. Lamun nang jadi takdir juga, baik bapada aja. Menyita hadisnya. Bakal ada maling, mun bapada aja, mun maling bapada aja, semuanya. Masuk kenapa? Penjara banyaknya maling-maling itu nang lepas dari penjara. Nya besobok. Nya takdirna ianya menyeluput kana-kana ada luput takur ka. Mun nya kana ada luput, menyeluput kana-kana bujur ka. Mamun luput ta bisa kana. Mun kana bisa luput. Nah ya itu. Dia pemerasan iya itu kada luput. Nena kesibukan pertama kurang bagus namanya labbaik Allahumma labbaik semua orang baik tinggal seorang aja rumah nang buruk urus deh keburukan seorang di mana aku kurang masalah tauhid belajar aku kurang fikih belajar aku kurang tahu belajar nah itu ya kan aku banyak waktu nang kosong isi di mapa isiannya nah muntung isinya zikir tasbih doa istighfar salawat hati bang apa isinya supaya jangan mengalaman nyawa kada lawas lagi mati limbahnya masuk sinap ada keluar kalau masuk kada lain masuk kada keluar iya keluar kada masuk kada lain kok paham lah biar kan katanya kan mati itu parah benar ya lah masuk napas kada keluar iya keluar kada masuk kada lain nah apalagi jadi artinya benar mati kita sudah parah benar tandanya orang merasa parah mati kada banyak urusan ini ada kita lihat kadang-kadang mesti diurus dasar kita bungul benar kalau kita nang hidup balawas sasar banyak di urusan bungul lamun kita mati kena nang kita urus itu umpat banyak ada bungul umpat mengawali ulangnya urusan bini pian itu kan enggak ulang sih kemana iya ini nang jadi pikiran nang jadi pikiran aja diikut layak dibuang nyaman cucuku hati-hati waspadalah awas nah ini hati-hati nah duit kurang hati-hati supaya jelas lagi nangaran duit kurang itu kita berutang tuh gitu orang lah ya lalu mati kita siapa mau ditagih orang misalnya kita berutang menukar hotel berutang di Australia misalnya menyangka Australia misalnya kada cukup utangnya bertambah pula lawan utang kaya nggak ada paham tak pasal kaya hanya itu kok menambahi utang aja menambahi utang lagu mati nang nyaman kan ahli waris hotelnya undang punya kita samaan kadang nggih dasar abah kita sayang lawan kita meninggal di hotel sebuah sekatanya dasar Shanghai lawan Australia ya kalau membawa patahnya suratnya
Ya kan, buka lemari pun ada surat talinya, surat tanda berutang juga. Lalu semunyaan hotel dibayarkan, ada cukup, malah menambah. Hanya ujar anak buah, abah ini bangsat. Nah, bisa berutang aja, uitang, yang membayar anak cucu. Ini kita perhatikan. Urusan jangan banyak, untungnya. Jangan sehari-sehari menambah urusan. Umur ada di tangan kita. Ingat kata. Ini nana, awal ulun. Awal ulun, bacuci darah. Hari arba dicuci, malam Kamis meninggal. Mati. Ben Haji Ahmad Syukur. Belakang dari guru besar membaca. Itu senang nasib lawan ulun di rumah sakit Datu Jaleha. Meninggalnya katakanlah meninggalnya malam Kamis. Kalau ulun kan bercuci hari Kamis lawan hari Jumat lawan hari Senayan. Inya bercuci hari Arba. Meninggalnya malam Kamis. Jadi ditanam hari Kamis ya kalau malam Jumat masuk. Itu kawal ulun nang pangarnya nang sarasa sikli meninggal. Bisi anak lamun kada salah ulun mendengar beritanya ada 4 nang yatim bisa ikut. Itu bini dan anak kawal ulun sana. Nang artinya ulun 14 langsung kau. Nang sanasib dan ulun harus ingat. Aku limbah cuci darah menggiring lawan Ahmadi. Mungkin aku nama itu juga. Sebab pulang cuci darah ini umurnya di Mesir. Maksud saya itu kalah lawan mati. Samunyaan nang cuci darah itu ditakoni napa nang di mata ikam mesan bahaya. Jadi parah benar lawan mati kalau orang cuci darah itu parah benar lawan mati. Kalau orang menyupir motor mungkin banyak juga nang rasa parah lawan mati itu serancang kecelakaan. Tapi dasarnya mati itu masuk kada keluar lagi. Iya, keluar kada masuk lagi ada lain. Ya kalau nang banyak itu kecelakaan. Gara-gara berjalan kok keluar rumah mah. Ya kalau di darah. Sababnya macam-macam. Misalnya darahnya drop, artinya turun tensi. Lalu mesinnya itu kekuatan putarannya itu ketinggian, kada sesuai lawan keadaan darah itu tadi. Atau jantungnya sudah ada gangguan. Lalu kada diobati jantungnya dulu, langsung dicuci. Nah ini. Lalu bisa juga menyebabkan meninggal, bisa itu prosesnya itu bisa. Matinya harus perawatnya itu ahli bidang mencucuk, ahli bidang mengatur mesin. Bidang mesin, ahli di bidang menyucuk. Sewaktu-waktu kada kawa menyucuk si perawat, dokter ini sanggup menyucuk sering. Dan ahli di bidang mensesuaikan antara keadaan si pasien kondisinya dengan mesin ini bisa mensesuaikan. Kalau belum ahlinya, na'udzubillah min dzalik. Idza wasidal amru ila ghairi ahli fantazir. Apapun apabila dipegang yang bukan senior, maka rusak akan terjadi. Tanya kurang tadi merasa parah mati, urusan dikurangi, bersiap untuk mati, yaitu menyerahkan segala macam ampun orang.
Sebab kasihan kena sangkan ahli waris inya ampunnya. Lalu dibagi-baginya. Nah itu nampak pengkat. Padahal ampun orang. Alladzi yaquluna wa anta tu'adzabu 'alaiha pada taqdiru 'alaiha bisa minha. Anak buah hikam makan nih. Gitu orang kan. Sedangkan hikam disiksa terus-terusan. Hendak hikam mengambil duit yang tadi memberikan ampunnya sudah dalam kubur. Cobaan keluar pocong. Jadi pertama jangan mengambil hak kurang, budi kakak. Itu tanda bertaubat. Yang kedua jangan ada utang. Selesaikan utang, serahkan ampun orang. Kalau utang, yang ditinggali kan membayari. Ya kalau gitu kan, sangkanya warisan padahal hak kurang. Allah. Nama apa? Anak waris nyaman, kita disiksa. Wa hadha huwal fawtul ladzi asyadu minal maut. Ini adalah ngarannya sesuatu yang kada tawa lagi, dikembali dan rasanya lebih berat daripada sakratul maut. Siksaan di dalam kubur ini lebih berat daripada waktu sakratul maut ini. Gara-gara mengambil hak kurang tadi kada dibolehkan kita. Jadi maaflah kalau ada di sini nang hadir di sini kalau ada nang korupsi, bolehkanlah kepada orang tua nang ampunnya. Jangan ditahan-tahan. Kasihan anak buah. Sorong kasihan dalam kubur. Wa'lam anna dunya ghairu baqiyah wa annaka fiha ghairu khalid. Dunia ini kada kekal dan engkaunya pun kada kekal jiwa. Jadi kasihan kalau nang haram itu kasihan. Wa tafakar bima fa'alahu amsi min khairin wa ghairin wa bima fa'alahu al-yawma awalan nahar min fa'alahu fi awal majlisik. Dan ikam pikirkanlah apa perbuatan kita sendirian kah, berdua kah, malam kah, siang kah, sembangan kah, wahini kah, itu semuanya dipikirkan. Nang anda ada nang jahat-jahatnya, kita bertaubat, nang mana baiknya, kita bersyukur kepada Allah. Itu mesti ada muhasabahnya, itu ada pemeriksaan. Ada alai sahabat sahabat ladzatu ubaqiyat labi'atu. Coba pikirkan kata-kata yang demikian yang di atas ini. Lezatnya dunia itu sebentar hilang. Tapi urusannya berkepanjangan. Kalau kita misalnya korupsi, semiliar mati, kadang-kadang kita kada sampai mereka terpakai kemakan ke ini, takutan kalau ketahuan orang, mati mendadak, waris yang nyamannya, entah urusannya berkepanjangan. Bakal kawan membolehkan lagi ya kalau. Fa'in kana khairan fasawfa ya'tika thawabu. Andai kata fi'lu kata digawi yang engkau tadi bagus, baik nang hari semalam maupun nang malam tadi maupun nang hari ini maupun nang duduk berdua atau serongonan, bagus gawian. Nya bisa juga serongonan, kada bagus kenapa? Pikiran duduk serongonan. Tak ada juga pikir aku hendak kasih itu nah. Bapak hendak menyambat si Ano. Serongonan berpikir pikiran itu udah salah. Jadi kita koreksi. Fa hisabuhu wa iqabuhu kana syarran fa hisabuhu wa iqabuhu. Lamun inya jahat, ikam jiwa nama disiksa kena, ikam jiwa nama disiksa. Syi'ar, idza kunta fi amrin faqun fihi musinan, wa amma qalilan anta ma'dhin wa tarikuhu. Wa qad darajat ayyam arbabi dawlati, wa qad malaku aw'afana anta malikuhu. Idza kunta fi amrin, apabila engkau di dalam satu perkara, faqun fihi musinan, maka hendaklah engkau berbuat baik. Fa amma qalilan anta ma'dhin wa tarikuhu. Kada lawas masanya engkau itu melewatinya dan meninggalkannya. Waqad darajat ayyamu arbabi daulatin. Sesungguhnya telah berlakulah masa-masa orang yang berpangkat.
Nah, ulang nama pangkat itu kan bisa habis kalau pangkatnya. Nah itu, dan matian gitu. Dan mereka itu memiliki beberapa ganda harta yang engkau memiliki. Banyaknya orang berpangkat tinggi itu hartanya banyak pada ikan, matinya. Ikan pangkatnya sedikit saja mati juga sekalinya. Nah, di dunia aja udah kalah. Di dunia aja udah kalah. Ini kayaknya orang hendak bersugi-sugi. Nang sugi pada sorongin mati sudah. Sorong ini kada samanya mati juga, mana sudah kada sugi, mana mati pulang, pada rugi. Jadi baik mengisi untuk akhirat dibanyaki. Kada mana ngati urus dunia kada. Cuma jangan lalu itu benar aja. Rumah sudah kada gasan guring kada. Rumah kada gasan guring. Rumah gasan beribadah. Apabila rumah diisi baca Quran, maka rumah itu tarang sebagaimana kita melihat bulan di atas. Kita melihat bulan di atas. Maka itu juga malaikat melihat ada cahaya di dalam rumah itu. Atau dibaca tafsir Quran di rumah itu, atau dibaca kitab-kitab. Kan kitab-kitab ini kan mengarangnya tafsiran Quran juga, mengarangnya kitab-kitab agama. Itu tarang di rumah itu malaikat yang memandang tarang itu hadis itu sama rumah jagar guring mana aja ada ya. Biar lampunya 1000 watt diisi kamar tolongan guring aja, coba kamar diisi dengan Quran. Nah lah urang memandang lampian lah urang bahari nang alimnya kah nang sugihnya kah Qurannya Quran parada, dalail parada, tasbihnya kaukah, kayunya kayu kaukah. Itu sudah alatnya orang-orang alim bahari sampai kaukah ini disembat tasbih fuqaha. Sebab orang fuqaha artinya orang ulama aja memakai ini. Kalau ulama katuju memakai kaukah tadi sampai disebut fuqaha tadi pasti Buddha umuk tadi. Maka dengan perbuatan orang-orang enam itu kita hendaknya menurut. Jadi kita menurut Qurannya parada, tintah mastuna, dalail parada, linto. Anak kalau tadi jadiin Quran, anak kalau selawat tadi tasbihnya pulang alatnya kaukah. Orang sugi, orang alim, beratan itu lalu nang sugihnya baulah kamar. Kamar itu khusus gasan nang tadi baca Quran di kamar itu baca dalail, berzikir, baca tasbih, baca tahlil, baca istighfar, baca doa. Di kamar itu ibadah ngarannya musholah nang di dalam rumah tadi. Dan kamar itu kada dimasuki oleh bini, anak, cucu, mintuha, minantu, dan sanak. Kada boleh masuk situ. Kecuali yang boleh masuk para guruan. Nah itu. Nang mana nang sugihnya kayak itu kan. Nang mana kada sugih. Ya, nang seadanya tuh pang kunci ya dulu. Kenapa jadi dikunci nah, jadi disunduk dulu. Karena supaya jangan ada terganggu di telinga, jangan terganggu di mata. Rahat bawirit baca Quran, baca dalail, baca istighfar Hasan Basri. Istighfar adalah tadi membaca doa. Ya kalau nah itu pulang membaca apa namanya tadi? Apa yang tadi? Baca tasbih, ya kan? Baca tasbih, wiritan itu nah. Jadi kada boleh orang lain masuk ke kamar itu dikunci dari bawah. Banyak orang masuk kunci, orang keluar kunci, habisnya kuncinya di tangan kita. Nang sugi-suginya, namun nang susah kamar nang ada itu sudah mbak. Iya nih tunggu di situ guring, di situ apa. Jadi para hatan mewirit tadi dulu selongonan. Itu. Namun lahatan bawirit, bini ada, anak ada, cucu ada, minantu ada. Kalinya bawirit lagi ya. Ambilakan rebon ya. Berebon yang sudah atau ambilakan lapangan itu yang berpicik-picik itu naranya. Lapangan itu.
Nah, ini adalah fisik itu namanya. Nah, panggilan itu padiugim. Nah, jadi datu main padiugim juga datu. Mun datunya padiugim apa cucunya? Lawan anunya lompat habis sarumahan padiugim. Jadi kan ada lagi kita baca kan soroh, nang apa Quran, nang tajwid itu ada lagi kan? Itu mana? Itulah ini udah di rumah belanjanya banyaknya. Di Maka, mana itu sudah lami benar. Nang di Jakarta mengirimi, Surabaya mengirimi, nang di Banjarmasin Manjuri, apa aja pada tahu rusak, kenapa anak cucu unda dirusak, kenapa?